Tipra haste ni bagay belakhe no lasti jangnai ko hayakeba wana jangnai ko tamni hinmale thangnai अधिवेशन o khoroksa Jadavlar mungoi BJP ni MLA kaisa kwthar assembly wase mo hai bulu film rok nai tongmano hingkai boroi rok ni future bahai wngnai boroi rok ni safety jatok amono tei belai wanajak Tipra haste ni sinai nungnai lukurok bo khoroksa MLA wngoi se bo hai kwthar अधिवेशन o mo hai bidi rok nai tongmano hingkai bahai wngnai Tipra ni future omno nugui belai no wanajak Tipra haste ni sinai nungnai rok nainai din norbo o monthly no।